Hello, welcome to my YouTube channel, Hanjang Family. Pini ta puthot kadokave neli channel kelang atum do-an aphan sitame kurvangthu. Lapente angko video kimi kevan thulo, neli nanglitum aphan chetongte ani ding hui lo yo, neli video kevanve. Lasi pini ta angko neli video kevan thulo. Lasi kadokave ta neli video nanglangdun hurpo pusi ning chethelo. Lasi non abangke neli angko kepaklang thuji lata. Pihon ke piko. Pihon ke nanglitum aphan nangpaklang ong ma langselet hui lo ma pima ho, don atum. Neli angko pini ta pihon ke piko si pini tangthu-et lo, lasi angko isi epakvet sitame nanglitum aphan nangpaklang ponji pulo. Lasi nanglang untha kadokave ta. Neli epakpak si patang long chotchot ma epakpakvet si nangpaklanglo, langme langno ta comment along nangpinon, lapente isi alam. Komane jongsi neliphan therang kethak alam nang-arju ingtung pulote nang-arju tame, neli isi hini sitame kethek an ason ke nanglitum aphan nangthan ponji. Lasi comments along nangthannon, neli video sitame nangvanpipo, nanglitum aphan jongsi therang kethak. La non ove kimi atum haihui, kisuman atum therang kethak thekthe, lapen keran kopisi ahormu si kenang ma pu. Inut bak jongsi, komane jongsi chini ingtung pulote comments along nang-arju tame neli alam pen sitame nangthan pon thekji, un-an ke nangbor-idunpo thek an ahormu ke. Lasi tangte pini a-video ta, pini pikok a-video le nangpaklang ponpo de, pikok hon ke pikok a-video si nangpaklang pon thupo. Lasi to tangte pader de pin pen video le pangcheng pon nang, pikok nangpaklang ponpo. Jo. Lang-ik tha don atum, labang ya choi lo de. Labang ya choi aphan lo ho. Jo. Pini abangke langmepik an ma pusi nening mathalo neli jo. Labang la mohor kaprek lo, labangke seleng, seleng amang lo. Seleng amang, pipli amang, mirapu, voso, anke chiklo longso amang, amangso lo yo, do-et lo. Labang ke achoi aphan lo ho de. Jo. Labang pulo tangte, labang ke apikok lo. Pikok lo labang ke. Ko-an langme ma nanglitum langnon. Jo. Neli purdak pen nanglitum aphan nangpaklangpo. Nanglitum neli lapu duivet si, mane thuivet si jo. Nanglitum aphan apikok ke nangpaklanglo. Ladak a-lace ta dolo, roi ri lang. Kisuman atum ke apri si kenangji atum ta do, kisuman atum ke roi chek pen. Angko la ahon ke, ahon hijan si kekroidunpo, pharlem thu lason atum ta do, lasi neli abang keroi ri le jo. Roi ri lang. Lasi to, neli pu-ikdak si nanglitum aphan nangpaklangpo. Opo, oi. Jo, don atum. Lang-ik tha. Kelangme. Langpin akelangme atum ke jo. Amang. Amang lo seleng amang lo. Voserli. Lahai anta dolap lo. Jo, lang-ik tha. Voram ta langme-ikpik. Jo, mirapu, voso, do-ik-et lo. Lahai ke hijab amangso, lake nudeng tang ho. Ke labang tangte achoi lo. Labang ta achoi lo. Labang ke aplipli. Jo. La-iknon ko-an langme ma, nanglitum theklong plot lo. Jo. Theklong-ik plot lo. Ko-an langme ma. Jo. Kepalangme aphan ke bor-i-ong lo don atum. Langme ne langno ne nanglitum kelangsi. Neli ke langme-olo bon pusi matha lo jo. Langme-ikpik lo. Amang ta the-ikpik lo jo. Labang ke achoi lo don atum. Achoi lo. Achoi lo aphan lo labang ke. Seleng amang isi si pi-ikdet lo ladak ta. Jo. Lang-iknon. Labang pulo tangte apikok lo, apikok lang-ik tha don atum jo. Pikok lang-ik tha. Pikok amang lo jo. Jo. Anpar ke langme thekthe lo bon don atum. Jo. Kechokche adim puthu ke avelo lake. Like tha. Jo. Jo. Jo line do jo don atum jo. Jo. Apak akangthim line do. Langme ma langno ma de, comments box along nangthan de. Jo. Abo ram anta dolaplo, seleng amang pa kalo lake, seleng amang lo de, la amang pi ke. Vo ram ta dolo, mera pu ta dolo, vo aso ta dolo, ingnar aso ta dolo, dolaplo dak ke, sob chokplanglo. Okay, non la choi abang nangpaklangpo de. Jo. Labang ke achoi lo ho. Jo. Achoi ke jo. Ari keding. Ari keding aphan lo jo. Ari keding bonai lep aphan lo jo. Nanglitum aphan nangpaklang pon kebor-i onglo de jo. Labang ke achoi lo jo. Ari keding kebonai aphan lo. Ari keding bonai aphan lo. Konane kebor-i onglo nang. Jo, la-in lo jo. Ekdom adung pen nangpaklang-ik dak lo jo. Oh. Jo. La-in lo don atum. Komat lo kedamji aning hang abang do. Order iknon, lason thotsi nangji pulote. Lason thot ta longji. Lapulo don atum, pini ta apikok langme langno ta neli nangpaklanglo. Lahenlo ho, apikok ke. Lasi komatne jongsi nangji pulote nanglitum nanghumri iknon. Lasi nangji pulote nanglitum aning kehang ateng pen longpo, arni keding angko pen order iknon. Lasi long ikji, apikok abang ke jo. Sitame kethak abang len ikhui de. Jo. Kethak abang len ikhui, lasi nangji pulote nanglitum neliphan nanghumri iknon, vang iknon. Anuttin ta konatsi kelongpo ma pusi nang-arjupre, lake Dokmoka Chandra Taro arong si nanghumri iklote long ikpo. Lasi ador ta jum ik hek. So-e. Bojar pen neke jordam ik hekthe, nelitum la hemsi thak patangpo, jordampo. Lahai pakpak vet mat kejordam akam masi avedetlo he. Hemsi vangpo, order ikpo, nang ikdet titiklo, non lata, labang ta keponji atum dolo, labang ta hedi. Keponji atum dolo, lasi amatsi jo. Chiklo jon pen akeder nai lo he, chiklo jon kepakni ketang un-e he, kethak ta pini ur mati, behenot ur mati jo. Amang abang lake seleng amang pamelo. Amang ta ichak ni dolo kethe hedi. Aingrup abang ko-an ma nanglitum apor kethe keding ko-ansi kenang ma. La ikup nelitum ke jongsi nangji pulote apak kebi ta chok, apak kethe ta chok, nanglitum aning kehang ateng pensi long ikpo. Lasi apikok langme langno nanglitum aphan nangpaklang-etlo. Jo. Lata pini. Jo. Tang-et pen jo. Roire lang. Apre jongsi homji pulote apre kehomji atum abang ke la neli abang jor ikdet le he. Sitame apre jongsi nangji pulote free dakdak tame. Free dakdak nangpo la ajuk mote he. Ajuk mote akung ko-an ma kenang. Laso ateng pen le hala apre phalemji atum tame phalem me. Lasi non neli nangpaklangloplo, pikok ko-ansi langme langno ta, nanglitum comment box along nangpinon, nangthannon. Apikok neli nangpaklanglaplo, pini avideo ta la-ansi ingtonponpo. Lasi mo next video le chetongthunang. La-an sose apikok keme ho de ho. Komatsi aning kehang ma. La-an sose apikok keme si angko neli nangpaklangthupo. Epakpak vet sitame nanglang untu, neli non kethakji dolang. Beng thom ni dolang. Lasi la-an sitame nanglitum aphan nangpaklangpon thorpo. Nanglang tu de kadokave ta ho. Jo. La-an si kelang mesen pu nanglitum aphan nangvanpi thupo. Nanglitum kelang nanghang ma hanghe ma. Lasi pini video ta la-an si kangtonpo, mo next video le chetong thu nang, pekok akimi akimi neli van thupo, ke nanglitum aphan nangpaklangpo, nanglitum nanglang unnon. Lasonthot komat ni jongsi aning hang pulote mo lasonthot la chothak, chothai pusitame melo. Lasi tangte mo next video le chetong nang, kadokave ta nanglitum aphan choro lo, neli video nanglangdun thek kecheng pen kejut nanglang un thailo apot. Lasi to tangte kadokave aphan ta dome thakme, kurvangthu, mo next video le chetong thu nang, bye bye.